Assalamualaikum, hari ini aku bakal ngasih tahu tentang squishy-squishyku. Dan sebelum kalian nonton video ini, jangan lupa di like, komen, dan share video ini ke teman-teman kalian dan subscribe. Oke, langsung aja kita mulai. Oke, ini udah ada squishynya. Yang pertama ini SS Iban. Ini ada gantungannya tapi aku nggak mau pakai ini. Ini soft, ini juga enak. Tapi dia nggak slow. Yang pisang, ini squishy fun. Ini enak. Terus yang wortel, ini squishy fun juga. Ini slow, mantap. Ini wanginya hampir sama yang kayak pisang, soalnya squishy fun. Itu ada kibru yang avocado. Itu slow, soft, and wanginya itu kayak wangi pengharum. Terus ada ini ada gantungan juga tapi aku nggak pakai ini. Ini semangka yang mini watermelon. Ini aku belinya bukan di Squishy Shop, tapi ini semua dibeli di Squishy Shop. Ini udah di pack, makanya aku salah tipin jadi jelek. Misal dia nggak slow, karena mau tahu ini baunya apa. Ini juga SS Iban, tapi ini yang mini. Mana yang juga slownya hampir sama, dia soft dan dia nggak ada slownya sih. Ini aku nggak tahu ini apa. Terus ada bread ini waktu itu slow banget, tapi sekarang udah enggak. Tapi ini defect. Wanginya nggak tahu ini apa. Oke, segitu aja squishy-nya. Oh iya, jangan lupa ya tadi di like, comment, share, dan subscribe. Oke, mungkin segitu aja video dari aku. Assalamualaikum.